Añárar Bangladecór mazé zedún Rohingya kemp asé, fottí kempor zudi manúic eçé gurúfor mazé cámil asé dé óile hóborgán agagura cíyar goró, ar mazí mollar ókkol hañsé cíyar goró. Zehéte cámme zaiyóre erimma góthona ar ói no fare fán. E ziníccán tuáñra fottí gurúfe gurúfe cíyar goró. Góthona óilde aziya házuinnar thaimot Bangladecór Leda kemp 24. Bangladecór Leda kemp 24or mazé bolok 83 Nurbotto Mazír bolokot. Toi Nurbotto Mazír bolokor mazé, Nurbottor góror mazé NGOr manúicor sokol ektiyar goríyore e córbot iín aníyore maincóre miting gorái hábai, te manúicore biyús gorá faiyóre, cúna candi tiañ foicá iín loigiyói. Toi aziya yián góthona óiye diya, bolok 83r mazé Leda kemp 24or mazé. Tóile añárar zedún refugee kemp asé, fottí kempor manúic zudi gurúfor mazé táke dé óile onora e hóborgán zaga ba zaga cíyar goríba. Honó kempor mazé zudi honó NGOr manúic aiyóre zudi miting goré dé óile, NGO íba hon NGO saik gorí, tahakik gorí saiyóre mitingor mazé boiba. Ya miting gorár buli hoi córbot aní, kek aní iín hába, hábaiyóre manúic iínoré biyús gorá faiyóre. Te manúic iín biyús ói zagói, iín to cúna candi tiañ foicá mobail diye za asé taá loiyóre zagói. Te aziya yián eçé Ledar mazé góthona óiye, étalla gurúfor mazé cíyar gorír, onora beggúne zaga ba zaga hóbor cíyar goríban deri.